apot aphrangsi Karbi Anglong arat lapen nelitum BJP a-party ahin pen nanglitum aphan akero pilo. Lapen BJP a-party, CM Doctor Tuliram Ronghang alangli kechari pondet pen aphi Karbi Anglong along kachingthur asai labangke ilitum prekjek lapuson ilitum theklong. Lapen alangli ningkan 11 kepapleng lapen ansose keklem unlang abangke nanglitum arnivang le lang seta nanglitum theklong. Alangli adap arning sam ajon ta alangli kam keklem ponte. Asi kaprek aphan kali, lake Karbi Anglong arat apharman aphansi klem ponlo. Lasi alangliphan ansose keklem pon kemethuji aphan alangliphan akero arnam hirjume hangpilo. Lasi non abangke alangli ahin pen ba Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong ba BJP a-party pen laso kematha pon je Karbi Anglong ke Sixth Schedule lo, ahok lo. Seta ilitum Karbi akhei atum penang an atum abangke rong asor kedukdet, keboidet, kave kaduredet atum abangke emethang alongle alongsi dolo tema. Seta ilitum abang patta keklemdun un-e penang an ilitum theklong. Laso ajoine mane abangke B form ka-fill up nangji lapen office kachevang aphan amethang kethekthe do, kadure do pen ajok penang an akesung do. Lasi CM pen Team Karbi Anglong atum mathasi, government pen mathasi, non abatai abangke ilitum akejoi pen keduk kelak arat aphan longle apatta abang paching mana pu labangso akemang pensi ilitum Purthimi akemang pu dengponsi ladak kematha pon pen kepapleng ponji aphan kaningje chot kali, sai klem pon pangchenglo. Lasi laso aputhak APHLC pen kamatha pon ko-an keparsik lone labang ilitum matha nangji. Athe kam nonsi kechenglang. Kechok lapen kechokche, kele lapen keledamde ta thangta pudun nangji alam masi avelang. Lasi non abangke rat atum ke aning kache-aronglo. Rong arat atum abangke je akejoi pen longlote isi hok komantu pen ne, mantu ne, anut pen anut abangke aphu amen lang. Asarbura amen anta ledamdelang. Lason amen transfer kachekuri ta dopik. Halahei abangphu abangphi atum sitame pini laso akemang pen chunponpo pu aning kachepa-arong ahutsi APHLC pen kalili kalanglang kepa-confuse alam kaningjedun ke lake direct keduk kelak rat aphan langplot lo pusi nelitum ahin pen ke kematha ponlo. Lapen isi dolang ladak APHLC atum aputhak ilitum asap o van nangkokpo history pen. APHLC nangklangdet pen Karbi arat apharman hemprek alam loma, Sixth Schedule alam loma, konatne latum government aphan a-pressurize kepidam, kehangdam, kelong nangji pu alam nanglitum inutbak theklong ma? Theklongle. Seta latum non pajo pajo pen latum kapachobei alam, mentune re-election alam ta ho, mentune ke mane kaprek kaprek alam kaningje pen kapachobei do-an alam pen la alanglitum aphan, alanglitum kaningje alam pen rat atum abangke non alanglitum aphan klardak alam haput adha an thanpo adha thanthe. Lason alam kaningje Sixth Schedule alam ta ko-ansi kethan nangji ma, hu laso ahokpet alam kethanthe aputhak pen non klarbom pen rat atum kachetudun komlo. Athe ilitum chinine, non APHLC atum rally dolo pulo tangte latum along rat amuluk kacheto kompe. Laso rat amuluk kacheto kekom apot latum, ta mane latum kamatha parlindin parlolo lasonsi theklong. Lasi latum abangke ahokpet ladak itum theklonglo pulo tangte, alanglitum party arlo mata, alanglitum party arlo mata latum angbong kachetonte, latum angbong kachesorsar, latum angbong lapuson theklong. Athe issue ta isi nat ta isi ningje ket pu lason ta ilitum theklongle. Athe mentune latum non isi langdamlo pulo tangte, non ta a press meet dopo, seta Angtong Engti ke lapu ke spokesperson pu seta Angtong Engti aphan masi ketheklong lason ave. Lasi alangtum a party arlo halaso kachebohong alam kachedip aphansi latum kalili kalanglang issue ta divert ponthap, divert ponphru pusi nelitum abang ketheklong. Lapen ke latum adhek kaningje do, Purthimi akemang along latum abangke isi latum kaningje dolo, aphrang ta laso alamthe ke CM sir hang ta chok, hanghe ta chok, CM sir abang kamatha positive alam pensi council hangdet along alam latum chesikarlo. Anke latum amen a-list nangpo. Amen a-list ke nangli kelong nangji adim si alanglitum dam nangpo. Department along dam nangpo, ARO along latum dam nangpo. Lalo pulote latum kosonsi a-list kelong ma abangke alangli BJP a-party pen keklem pon nangkok alam abangke nangli ilitum matha nangpo, lapen kachoro si chorodun nang. Welcome pu ta pu, latum kroi pu ta pu. Ako lason kroikre non ma chi-withdraw noi pu ta kepu. Lasi lapuson kaningje thap abang ington nangpo, specific isi netum clear lo, keduk kelak arat aphan detdetlo, nangli matha noi. Idon ahem aphan jongsi bigha, 5 bigha jongsi alongle aphan patta pen akejoi pen pipo pulo tangte, laso adim along abangke langdam-etlo pulote government si isi abangke langdamlo pulote ke-loss pule pudet tame. Seta hala abangke government atum mathathe si rat apharman lo, rat ajoine lo pusi akejoi pen longle patta pinang pu abangke laso ateng pensi paklang. Athe pulo tangte deform pen ronave jongsi hadaso revenue pen langdamlo pulote 7 crore bak ta sose pusi latum kepu government pen. Seta phula ke ilitum rat aphansi kemanglo mati, rat aphansi kepipo mati. Lasi ining abangsi arong nangpo laso rat aphan kepajir abangke. Lapen latum kipu alam, isi alam pu longle chojor-et pu alamsi pupo. Patta kipi ke longle kejor kalilo. Rat aphan isi kerap, rat aphan kepajok aphansi patta kepilo. Lasi longle kejor alam jongsi pudam pulote J.I. Kathar a-president aphan chilet thai first e. La J.I. Kathar longle kejor alam abangke lake hala keche aso aphansi pupo ma, mungchai pusi pupo ma. Latum aphan longle kejor alam ke te klangdaklo ke te lake. Te latum phol aphan chiyok det tha. Non bang aphan kekoi tha, kekoidun phru bang aphan longle kejor a-proof avepin pen kejongdun abangke lake ingtonsi melo latum. Chinep pute APHLC a-president aphan chinep aphrang J.I. Kathar aphan. Athe hu ladak ta, Karbi Anglong pen angtan along ladak ilitum Dudu Colony along ason phere meme adim alongsi eviction kurilo, hu ladak angton amonit aphan plungjap. Hu laso along ke komat aphan lo maximum ke-ong mungchai dunsi dolo. Seta haladak abang ta alangli abang case si pidam. Pute ko-ansi itum akhei aphan itum lasi asontin ka-disturb dun, asontin ta mane kaningjedun puchot kali dane, i specific isi bak ningje klem tha he. APHLC pen pini mesen asai ke lasi klemlo jo putha. Bang keklem aphan lok kejongdun pu ke kosonlo lake. Labang ke chok-o-edetji. Lapen isi latum ni parliament parlo alam kaningje pusi parliament parlo alam ta klang nangkok. Athe isi abang lapu latum solar project alam ta ningje. Solar project along abang ke patta alam ta ningje. Kaprek kaprek alam ta ningje. Lasi non abang ke pajo pajo pen latum ingchapbomlo, palibomlo. A project si non ke latum ke, itum ke dak ke kechunpo, ata latum ke non akimi alam si rong asor aphan kepamanghu alam si ako paklangthu latum. Athe latum abang ke lasi netum pudun abang ke, hu laso adim along rat atum abang ke latum aphan patta, latum patta kerekdam, patta kehangdam thap. Laso adim along poisa nangpinangji pu, halaso dalal keklem longledet apot ma pu ta netum pu memelo. Lasi lason alam kaningje abang ke chokche lapen latum total mane laso keduk kelak arat aphan patta kepilongle pu kaningje abang ke lake netum ahin pen ke lake kroi masi melo lapen lake pachunvek nangpo keduk kelak arat atum lapen ladak kedo barim atum si patta kelongpo. Non itum patta pipelang mati. Angchap non si lelang. Jongsi komane inut dak dokok pute ha ningje tha. Non si chenglang pute non keklem kecheng pen lason lason pu kaningje dun ke latum pe ako latum SK mane, pine atum mondol atum aphan toinei, amuk aphan toinei, already bang chiklembomlo department pen. Department pen chiklembomlo laso akam ke. Lake nephan ta nangparjuje det ta choklo, nangliphan nangparjuje det ta choklo, APHLC aphan parjuje det apot klemlongle pu ke la pilo. Lake kemesen alam kali pusi netum mathalo. Lasi non langdamthu-etlo pulo tangte ilitum kematha nangji abang ke lapen isi theklonglo APHLC atum. Lapu-an chot jongsi kaiketa keduk kelak arat apharman aphan karjaplo. Kelongle arat apharman jong aphan jongsi latum ulta phulta kaningje pen jongsi itum arjuprong pute rat atum abang ke manghu nangne. Sitame isi Team Karbi Anglong atum kematha laso abang ke Karbi Anglong along penang an ajak keding pen CM ta do-olo, penang an a-CM, abotai tin a-CM akeman atum ta matha tekanglo, klem tekanglo sita lasonthot alakh an patta piji pu kamatha Lapen laso patta kepi atum ta genuine masi kelong unji ma, halatum abangsi longpo. Lapen keduk kelak atumsi maximum longpo, arong masi penang an dak B form achi-fill up thekthe, office tang kevang thekthe atumsi maximum longpo. Laso abangke ilitum chodengdun pameka nangji. Lapen lahai inut banghini APHLC along kesoi tap alam rat manghu nangne pusi nelitum ahin pen thanlo. Lapen mesen pen kepachunji aphansi rat kadokave ta chetongdun pameka nangpo. Lasi non APHLC along latum aning kesiksak abangke rally along along dolo. Tangte dak press meet along chetongdun kadokave kethe keding atum aphan neli kechengsi kardom pajir ponlo. Anparta pini dak ilitum laso press conference along neli rapet EM barim pen chenglok lamjai sarpo atum do-an, anparta media department a-president pen chenglok, dak board chairman ta do, pen kadokave kethe keding atum aphanta neli kechengsi kardom pajir ponlo. Arnisi nini aphrang isi a-press meet theklong, inut banghini abangphu atum a-press meet ke lam kethan ke do. Sitame neli isi alam hadak pen highlighting tum, halatum abangke akejoi patta keron along abangsi ako kachiningri thu je laso patta dengdun nangne pu. Neli pura press meet ke neli pudamdelo, office ningje ma ningjeje ma. Sitame halaso abangke neli pudamji pu labangke manghu me je Karbi Anglong arat aphan ke deprive ason mandet asonsi neli theklonglo je patta dengdun nangne pu. Lason a-appeal ta neli thekponlo. Lasi labangke mo pen sitame thanlo je opposition a-role abangke criticism ke asapso ke dovek nangji. Sitame constructive lapen destructive criticism hini kaprek kaprek ahormu. Je asontin ahormu sitame criticize aret chokche pu abangke, pu aret abangke neli pudamji pu ke chokche. Akimi keklem dam ahut abangke isi kero ta do nangji, lapen kero kepajir ta do nangji ma pusi neli matha. Lapen ko-an ne Karbi Anglong arat isi kemang do je ilitum ta isi longle document ba longle apatta kelongji joike pen, akejoi pen. Laso ahut abangke lason abadha kepi abangke neli pudamji pu ke lake negative asonsi klangthuronglo. Karbi Anglong arat ta langbomlo. Labang isi negative asonsi klangthurongpo ba negative message si langdamrongpo. Lason apor ahut abangke, apor kimi ahut abangke, ba arni kimi ahut ason abangke, kadokave across all parties, neli Karbi Anglong Autonomous Council hoi pen neli appeal ingtung, choningri ingtung je, ko-an a-party do dak Karbi Anglong along, irrespective ruling along donoi avenoi, kadokave ta laso akimi a-initiative, laso golden opportunity along ke kadokave ta cherap chetodunvek nangji for the greater interest of Karbi Anglong pen lapen Karbi akhei lapen dak kedo khei barim kedo-an atum a-interest pen ke kadokave ta laso common interest along ke, common platform along ke vang nangji pusi neli ke Karbi Anglong Autonomous Council hoi pen choningri ingtung. Lapen lason a-negative a-comments non apor ason abangke neli matha ke ington melo, pi abang ke election apor ta ave, thangta kali. Lason ahut abangke politics pathu thelet si mei ma pusi neli choningri ingtung.